Pierwszy wanielicki kościół we Königshütte, no i starszy we okolicy cmentarz. No i są my już przy drugim kościele. Czemu powstał ten nowy kościół? Na placach dzisiejszego miasta Chorzów jest jeszcze jeden wanielicki kościół, no ale poza historyczną królewską hutą. Witam Was, Rostomili, na kolejnej mikrorajzie po mieście Chorzów. Są my genau we Königshütte, we królewskiej hucie. Dzisiaj porozprawiamy się o wanielikach, no bo 2 tygodnie do zadku gadaliśmy o Żydach we królewskiej hucie, 3 tygodnie do zadku o katolikach, genau o kościele podezwania świętego Antonika, a dzisiaj o wanielikach, co by dopełnić ten całki landschaft przedwojennego miasta królewsko huta Königshütte. Proszę Was, jadymy. W lutym roku 2023 robiłem cykl 3 filmów o dzisiejszym mieście Chorzów, o królewskiej hucie, hucie Bismarcka, to je o Hajdukach, o Chorzowie, jako też o Maciejkowicach. Niedawno przekludziliśmy się do królewskiej huty, na Klipzowiec tak genau i skuli tego bliżej pokazuję Wam to miasto. Tak samo jak to robiłem, kejżech kwaterował we Łaziskach. Tam u okrągu głównego filmu zrobiłem jeszcze 7 inkszych. We tych filmach ze Chorzowa pokazuję to, co nie zmieściło się we tamtych 3, jako też rozwijam tematy, o których wspomniał żech ino krótko. Co tydzień genau o 6 na wieczór w piątek nowe tajliki. Abonirujcie kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie przajka, komentarz, roztopierzajcie ten film, dajcie też nowy knefel, wybij. W roku 1797 napoczynają majstrować huta. Genau za mną ta huta się znajdowała. Dzisiaj mamy tam Muzeum Hutnictwa. Kuknijcie sobie do tego filmu o królewskiej hucie, tego pierwszego. Są my tam ze Kamilem Nowakiem. Dzisiaj huta już nie funguje. Zawrzyli ją łańskiego roku 2025. No ale to ona dała zaczątek temu miastu. Königshütte, królewsko huta. I to tutaj było centrum miejscowości, nie skorzej miasta. No i napoczynają wtedy przybywać tutaj wanieliki. No i pierwsze nabożeństwa odbywają się w roku 1801. Kaj we sali posiedzeń Amtu, no ale Amtu nie mamy jeszcze na ringu, tam kaj dzisiaj jest, i no tutaj przy hucie. W 1802 huta tak richtig je odewrzono, już tu wszystko funguje, a w roku 1804 budują szkołę i we tej szkole jest ekstra sala do żykania, kaj bez 40 lat waniliki ze królewskiej huty, ze okolic, ze Chorzowa, ze Hajduków, ze Siemianowic, ze Świętochlowic, ze Katowic i okolicznych dziedzin, co dzisiaj są stadteilami Katowic, gromadzą się waniliki ze tych wszystkich dziedzin, nie skorzej miast, co by żykać. W roku 1825 poświęcili najstarszy we okolicy cmentarz, na którym się znajdujemy, a poświęcenia dokonał wanielicki ksiądz Naglo z Tarnowskich Gór i katolicki ksiądz Włodarczyk. Był to pierwszy ekumeniczny cmentarz obu wyznań, katolickiego i wanielickiego. Jak widzicie, Kirchhof zachował się do dzisiaj w dobrym stanie, choć są tu takie gorsze kąski. Do dzisiaj chowają tutaj wanielików. Dzisiaj to jest wanielicki Kirchhof. No i pochowanych jest tutaj wiele zacnych personów zasłużonych dla miasta
królewska huta, Königshütte, mamy niemieckie inskrypcje, zachowały one się na wielu grabach, skuwali je po roku 1945, tutaj na szczęście to się zachowało, mamy niemieckie miana, familijne niemieckie miana też i mamy słowiańskie, mamy germańskie, roztomajcie to tutaj wygląda. Grab ze czarnego granitu, pięknie zachowany, przynależy do doktora Wilhelma Wagnera. Narodził się we Wonbach w roku 1848. W roku 1869 został doktorem. Dalej robił w Hesji, w sanatorium, w kurorcie, a nie skorzej wybuchła francusko-pruska wojna. No i w latach 70-71 robił za doktora w lazarecie, kaj leczył tych, co byli zranieni na frontach wojennych. Nie skorzej hajdał się ze Marii, co je też tutaj pochowano, a to w roku 71 i w roku 77 przykludzili się tutaj do Königshütte, a 71 rok to powstanie drugiego niemieckiego cesarstwa, ja? A Königshütte w roku 77 jest już miastem, no bo ten miejski zakon osada uzyskała w roku 1868. No i robi tutaj też za doktora, jest ordynatorem chirurgicznego oddziału, no ale jest też społecznym działaczem. Z jego inicjatywy powstało tutaj w Königshütte żeńskie gimnazjum, dali sanatorium dla grubiorzy i hutników w Goczałkowicach-Zdroju. Kupnijcie sobie też do tego filmu z Goczałkowic. Jako też sanatorium płucne w Wodzisławiu. W roku 1897 jego baba poważnie zaniemogła, podjął się operacji nieudanej, załamał się fest, nigdy już nie wrócił do normalnego stanu, no i 3 lata nie skorzej umrzył w roku 1900, kiedy miał zaledwie 52 lata. Inszy grab, o wiele bardziej skromny, no ale przynależy też do fezocnej persony. Rudolf Feix, pierwszy farosz w Königshütte. Narodził się w Zielonej. Dzisiaj przynależy to do Kaletów, gmina Kalety. Robili my tam film Pozdrowią Rajmunda. Narodził się w roku 1843. Jego Muttersprache to była niemiecko-gotka, no ale poradził też godać po śląsku. No, mamy tutaj szajbnięte Libena, to będzie chyba zielono po niemiecku. Koszęcin. Czemu Koszęcin? On uczył się potem we Koszęcinie, ono też kwaterował, szajbnicie, jeśli wiecie, i ukończył katolicko elementarno szkoła, choć był wanilikiem. No tak to na Śląsku tutaj było. No i wybrali go w roku 1870 na faroża tutaj. Od 1871 był tutaj za faroża od Nowego Roku. No i ta funkcję pełnił aż do śmierci, do roku 1875, kiedy umrzył na raka żołądka. Kierował tutaj 4,5 tysięczną wanielicką gminą. I kiedy Königshütte uzyskała miejski zakon, no to w miejskiej radzie zarajców większość było wanielików.
4,5 tysiąca. Wiele dzisiaj mamy ewangelików, no nawet ćwierć tego tutaj nie ma. Założył ewangelicką szkołę we Świętochlowicach. Odprawił nabożeństwa we Cechauzie Laurachite, co dało zalążek, zaczyn do powstania farności i kościoła w Laurachite we Siemianowicach. W roku 1874 rok przed śmiercią udostępnił kościół, na którego teraz kukom zaroski łonim, małej starokatolickiej gminie, farności starokatolickiej we Königshütte, bo nie mieli oni swojego chromu. To tu wszystko dopiero się rodziło, miasto powstawało przy tej hucie. Ta huta dała początek temu miastu. Jeszcze jeden grab, jeszcze jedna persona. Hugo Lobe narodził się w roku 1830, w 1915 umrzył tutaj w Königshütte. Uczestnik prusko-austriackiej wojny z roku 1866. Krótko wojna, 2 miesiące, czerwiec, lipiec, sierpień, przywództwo w niemieckim związku. Zanim naposzła się ta wojna prusko-austriacka, prusko-francuska, o której my go dali 70-71, to Prusy musiały najprzód pokonać Austrię. Bismarck, tak jak powiedział, krwią i żelazem, co by osiągnąć cel. Cesarstwo niemieckie zjednoczone, Niemcy pod wodzą Hohenzollernów, tako była droga. Odznaczony wieloma medalami po wojnie łosiot tukej, przekludził się tukej do Königshütte, i został pierwszym przewodniczącym miejskiej rady. I jako jedyny za swojego żywobycia doczkał się ulicy swego miana, Lobe Straße, dzisiejsza ulica Sienkiewicza. Zamieszkał na Kaiserstraße, to dzisiaj jest Wolności, budynek już ponoć nie istnieje. I hajdnął się ze Emilię, tutaj też je pochowano, mamy szajbnięte tam ze domu Tempel. I tutaj naokoło tego grabu od Lobów, Hugo Emilie, są pochowani pochowano familią Tempel, Krzysztof Tempel, ziemski posiadacz, tutaj po mojej prawej zajcie je pochowany. Kto widział mój film o Lipinach? Jeśli żeście jeszcze nie widzieli, to proszę was, kuknijcie se, werci się, pora do zadku, żech majstrował. I godą, żech tam też o wanielickim kościele, którego już nie ma. Nie wiem, Eligodą, że też w wanielickim cmentarzu, kuknijcie se, szajbnijcie, czemu o tym godą. Bo tutaj w 2012 roku przenieśli szczątki kostery personów, co tam byli pochowani. Ekshumowane są tutaj szczątki. Rok 2012 ze Lipin. Tam też była wanielicko gmina. Nie ma już tam wanielickiego kościoła, ale mamy we Świętochlowicach. Jest tu jeszcze wiele zacnych grabów. Moglibyśmy osprawiać, godać. Kiedyś zmajstrujemy osobny tajlik o samym tym Kirchhofie. Pochowani są tu też ojcowie od byłego polskiego premiera Jerzego Buzka, co pochodzi ze cieszyńskiej ziemi, ze Śląska, ze zachodu tegoż regionu. To je dzisiaj pod czeskim reskierunkiem. Godają Poloki za Olzie. Wiemy, co to propagandowe miano. Kuknijcie się też do roztomajtych
filmów ze Cieszyńskiej ziemi. Pochowano je tu też familio Nagel, co chwila tutaj widza. Nagel, no mamy działacza niemieckiej mniejszości, tutaj ze Königshütte Eugena Nagla. Szajbnicie, jeśli wy też oglądacie, to eli je to wasza familio. Na cmentarzu dzięki finansowemu wsparciu pruskiego króla Friedricha Wilhelma IV Hohenzollerna powstał kościół. Pierwszy wanielicki kościół we Königshütte, poświęcony 13 listopada roku 1844. Genau wtedy, co narodził się mój brat. No, nie we roku 1844, ino 100 po 10 lat nie skorzej. 13 listopada roku 1996. Pozdrowiam, Bernard. Ja 4 lata go budowali i nadali mu miano Elisabeth Wittelsbach. Bez to mamy dzisiaj kościół miana Elżbiety. Nie rozchodzi się o święto Elżbieta we walijskich kościołach, nie ma tak jak we katolickich, co też są niekiedy świętego Jana, świętego Piotra i Pawła, no ale miana też często. No, to wszystko związane jest tutaj ze pruskim królem, tak jak królewsko huta, Königshütte. U jakiego króla się rozchodziło? No, u poprzednika Friedricha Wilhelma IV, Friedricha Wilhelma III Hohenzollerna. No i nie skorzej z kulitego Polakom w 1934 sanacyjnemu reskierunkowi nie szczymowało to miano królewsko huta, no i pomilili na Chorzów, kej dokuplowali wieś Chorzów do miasta Królewsko Huta. No ale to wiecie, jeśli oglądacie moje filmy. Kościół wybudowali we neogotycko-arkadowym sznicie i służył on nie ino tym wanielikom, co kwaterowali tutaj we Królewskiej Hucie, Königshütte genau wtedy, we Bismarckhütte, we Chorzowie, no ale też we Siemianowicach, Świętochowicach, no ale też we Katowicach, Szopienicach i we okolicach. No bo we Katowicach wanielicki kościół powstał dopiero w roku 1854, 10 lat nie skorzej. Dzisiaj wiemy, stoi przy Warszawskiej ulicy. Większy od tego, no ale pierwej on był mniejszy. Rozbudowywali go pora razy, a ten od zaczątku był taki. Kościół miana Elisabeth Wittelsbach, pruskiej królowej, baby od Friedricha Wilhelma IV Hohenzollerna, fundatora tego chromu, stoi do dzisiaj, choć nie ma użytkowany co niedziela. Będziemy jeszcze gadać o drugim kościele, co jest użytkowany co niedziela. Tutaj okazyjnie są nabożeństwa we Wszystkich Świętych 1 listopada, na pogrzeby i no, szajbnijcie kiedy jeszcze. Okazyjnie. Ja pora razy do roku. No ale zachowało to się i fajniście. No ale nie zachowały się 2 szkolne budynki, co były po bokach tego kościoła. Widzicie to tutaj na tym starym bildzie. Powstały one 10 lat po konsekracji kościoła, kaś kole roku 1854. No i wybulili je w roku 1970. Z kolei w roku 1864 powstała szkoła przy ulicy Piotra. Ona istnieje do dzisiaj, a od roku 1870 funguje ona jako gminno-publiczno-wanielicko szkoła. Co dalej? W roku 1884, w 400. rocznica narodzin
księdza doktora Martina Luthera postawili we Königshütte Kinderheim. Sumy niedaleko kościoła, Katowsko 96. To tutaj w latach 1876-77 powstała fara. Genau ten budynek. Nie ma to już fara, no ale bez ponad 100 lat była to siedziba fary. Tutaj kwaterował farosz. Kaj kwateruje dzisiaj? To jeszcze powiemy na koniec tego tajlika. Czemu dopiero od 1871 Königshütte miało farorza? No, kościół istniał od 1844. Gmina, nabożeństwa były już wcześniej. No, z kuli tego, co przynależało to pierwej do farności w Tarnowskich Górach, jednej ze najstarszych na Górnym Śląsku, bo najstarsza była we Kreuzburgu, jeśli się rozchodzi o wanielicko-farność, drugo w Tarnowskich Górach. No a nie skorzej ta gmina we Königshütte przykuplowali do Beuthen, do Bytomia. No i dopiero rok 1871 to samodzielno farność. No i tutaj fara. Co tutaj dzisiaj postowo? Co tutaj dzisiaj mamy? Do kogo to przynależy? Szajbnijcie. Jadymy już we Richtungu nowego wanielickiego kościoła, no ale po drodze mamy jeszcze skwer Friedricha Weislera. Godali my już na Kirchhofie o wielu zacnych wanielikach, no ale pochowanych na cmentarzu. Friedrich Weisler też jest zacnym wanielikiem z Königshütte, no ale nie ma on pochowany na tym cmentarzu. Jak w ogóle do tego doszło, co ten plac zamianowali jego mianem? Nie skorzej o nim. Tomasz Bartkowiak, znam go, miał nawet tutaj być. Ugadaliśmy się wstępnie, no ale w końcu nie doszło do trefu. Hop, co kwateruje we Królewskiej Hucie, wylazł z inicjatywą, co by nadać miano placowi we mieście, miano Friedricha Weislera. No i przód rajcy nie zaakceptowali tego. Potem pomienił się kierunek, no i w końcu wszyscy rajcy zaakceptowali to i w marcu roku 2021 nadali miano temu placowi, temu skwerowi Friedricha Weislera. To już mamy prawie rok. Społeczna inicjatywa. Dzięki, Tomasz. Szajbnij, jeśli będziesz oglądał ten film. A kim był Friedrich Weisler? Też fajnie, co szajbnęli Friedrich, a nie Fryderyk, bo często spolszczają te miana. Weisler narodził się w roku 1891, genau tutaj, w Königshütte. Robił za adwokata, robił za sędziego w Halle, nie skorzej był dyrektorem landowego sądu w Magdeburgu. Friedrich Weisler miał żydowskie korzenie. Jego foter Adolf, jako też jego muter byli żydowskiej konfesji. No ale jego fater zdecydował się konwertować na wanielicyzm i ochrzcił swoich synów we wanielickim kościele. Hej, Friedrich miał 2 lata, on, jako też całko jego familio, wykludzili się ze Königshütte do Halle i tam kwaterowali. No i z kuli tego on też nie skorzej był tam za sędziego, co żech już powiedział. Friedrich Weisler
bił się na frontach I światowej wojny. W roku 1933, jako wiecie, Hitler napoczyno reskirować we Niemcach. No i też wtedy Friedrich Weissler skazuje członka SA za niestosowne zachowanie na sztrofa. Z kuli tego członkowie SA napadają na jego biuro, pierą go, wystawiają na pośmiewisko na balkonie sądu we Magdeburgu i każą oddać zoca nazistowskiej fanie. Dali 4 sierpnia roku 1933 pozbawiają go urzędu kierownika sądu landowego we Magdeburgu. Wcześniej zawieszają go we obowiązkach. Z Kiszczego Weissler przeniósł się do Berlina, a od roku 1936 robił tam za szefa kancelarii wyznającego kościoła, wanielickiego wyznającego kościoła, co był przeciw nazizmowi. Współpracował m.in. ze Karlem Barthem, słynnym wanielickim teologiem, i był jednym ze współautorów memoriału do hitlerowców. Krytykował tam prześladowanie kościołów, koncentracyjne lagry, antysemityzm, gloryfikację państwa, prześladowanie personów o odmiennych poglądach. I 4 czerwca roku 1936 ten memoriał trafił do kancelarii prezydenta. No, wtedy prezydenta już nie było. Adolf Hitler był już za Führera. Ja? No, Führer und Reichskanzler. Ja? No i też w kancelarii prezydenta urzędował. No i z kuli publikacji w Zeitungu, jednym ze Zeitungów, publiczna opinia dowiedziała się o tym. Podejrzewali Weisslera i że wyniósł to poza granice Niemiec. We 1936 aresztowało go Gestapo. 11 lutego roku 1937 przetransportowali go do koncentracyjnego lagru Sachsenhausen. A pora dni nie skorzej, z 18 na 19 lutego tegoż roku pobili go i zamordowali. Upozorowali nie skorzej samobójstwo, powiesili go. Jest to pierwszy męczennik wyznającego Kościoła. Niemiec, Ślązok, Żyd, wanielik, antynazista, męczennik. No i są my już przy drugim kościele. Czemu powstał ten nowy kościół? No, z kuli tego, co wanielicko gmina się durś rozrastała. No i przed I światową wojną było już 14 000 wiernych, 20% wszystkich pomieszkańców Königshütte. No i we starym kościele była ciźba. I z Kiszczego postanowili wybudować nowy kościół projektu Ludwiga Bydgera. Tutaj, na skraju Hyttenparku, przy dzisiejszej ulicy Powstańców Czynności, tak richtig na eku Powstańców i Sobieskiego. Węgielny kamień wmurowali tutaj w roku 1897. Za faroża był wtedy ksiądz Martin Zawada. A już rok nie skorzej, genau 10 listopada roku 1898 konsekrowali ten kościół we dniu narodzin Lutra, we rocznica narodzin księdza
doktora Martina Lutra. I z kuli tego też Kościół dostał miano księdza doktora Martina Lutra. Neogotycki kościół halowy, jeden ze największych na Górnym Śląsku. Może pomieścić 1300 personów. Mamy empory i główno, i boczne. Mamy naprawdę wiele placu dryny. Mamy tutaj 28-głosowe warhany. Podczas I światowej wojny zarekwirowali prospektowe piszczałki, nieskorzy zastąpili je cynkowymi. Instrument ma wielką historyczną wartość z kuli tego, co zachował się w oryginale do dzisiaj. W roku 1905 kolejnym farożem został Schmidt, wtedy też było 2 księży równocześnie. Nie wiem, szajbnijcie, mono to było 2 faroży, mono jeden odprawiał po polsku, jeden po niemiecku, Schmidt, Langer, potem we 30 latach Schicha i Bolek, a pierwszym powojennym farożem w roku 1945 został ksiądz Szeruda, potem był ksiądz Fiszkal, Mrowiec, Zeller i Romański. Po II światowej wojnie w latach 1948-49 malowali oba kościoły, stary i ten nowy. W latach 76-78 był generalny remont kościoła miana Elżbiety, no i zaś go też malowali. A we 80 roku remontowali w kościele Elżbiety warhany, wtedy też bez 2 lata remontowali elewację tego starego kościoła. A w nowym kościele miana Lutra w 80 latach remontowali dach. W latach 91-92 malowali kościół, a w 92 remontowali warhany i renowowali ołtarz. Werci się jeszcze wspomnieć, co 2 razy za komuny transmitowali tutaj stąd nabożeństwa w telewizji. W roku 1982 i 1983, pierwsze jeszcze za czasów wojennego stanu, z kuli rozpoczęcio i zakończeniu 500 narodzin ojca reformacji, księdza doktora Martina Lutra. Po roku 1945 wielu wanielików wykludziło się z miasta. Dzisiaj w nabożeństwach uczestniczy niewielu wanielików, niewiele personów, pora 10. Widzicie, kiedyś poranoście tauzenów wanielików, dzisiaj, no, na zicher je więcej w nabożeństwach, ino część uczestniczy, no ale je ich fest mało. Nabożeństwa są tu co niedziela, ćwierć na 11. Teroski, kiedy to kręca w lutym, luty i marzec są na farze z kuli tego, co piździ. No jeszcze pokorza wam kaje fara, no ale tak normalnie w kościele. Wielki kościół, no ale mało personów. Farożem od 2008 do Teroski
je Bogusław Cichy. Für uns der rechte Mann, den Gott hat selbst erkoren. We Farnym Archiwum zachowały się dokumenta budowy Fary i Farnej salę, Farnego domu przy Nowym Kościele, no ale wojna przeszkodziła temu. No i co by lepiej Fara fungowała, co by lepiej Farność fungowała, to Fara ze Katowskiej ulicy przynieśli tutaj na ulica Dąbrowskiego 22. Ja tutaj dzisiaj kwateruję Farosz, tutaj mamy Fara Villa di Biasi, wybudowana w roku 1901, choć trafił, że się też z datą 1910, no ale moim zdaniem jest to 1901, wybudowano dla wicedyrektora Królewskiej Huty. Mamy też drugą willę we Hyttem Parku, we Hutniczym Parku Kajmy Genau, są przy kościele ze cegły. To była willa od głównego dyrektora Huty, też z roku 1901, no i z kuli tego uważam, co to jest też ten rok. No i pierwszy, że myślał, co to jest Fara, no nie, to jest przedszkole numer 13, kaj mój synek chodzi, że tutaj się przekludził jeszcze, że wszystkiego nie wiedział, ja? A Fara jest tutaj. W roku 1997 ten budynek stał się Farą, a po II światowej wojnie fungował tutaj żłóbek, a potem jeszcze w latach 90. krótko prywatno szkoła. Na placach dzisiejszego miasta Chorzów jest jeszcze jeden wanielicki kościół, no ale poza historyczną Królewską Hutą, bo na placu Śląskiego Parku, genau we skansenie. No ale jest ono od niedawna, bo w 2015 przenieśli go ze Bobrka. Godą genau o tym kościele we Tajliku o skansenie, kuchnijcie się do niego, ze cyklu mikrorajzów też, no i usprawią o nim też we Bobrku. Kuknijcie sobie do tego Tajlika. Całki cykl w Łobytomiu, jeden ze filmów w Łobytomiu je genau o Stadtteili Bobrek. Najlepszą serię jak na razie na kanale. Proszę was do tego. No a na dzisiaj dziękuję. Widzicie, jako Królewska Huta je piękno, atrakcyjno, jakie to było bogate miasto. Ja, Königshütte. Chowcie się, Pyrsk. I once was lost.